はいどうも、りゅう先生です。皆さん、日本語の勉強はどうですか？日本語は難しいですが、将来のために今頑張りましょう。大事なことは続けることと使うこと。毎日覚えるまでこのビデオを見て勉強してください。はい、じゃあ今回もみんなの日本語の本から第20課の単語や例文を勉強します。皆さん、覚えた単語を忘れないように単語専用のノートを作ってくださいね。そして自分がこれまで覚えた単語を使って例文を作って毎日繰り返して覚えてください。皆さん、用意はいいですか？じゃあ始めましょう。いります。memerlukan. 外国へ行くときはビザがいります。Pada saat pergi ke luar negeri, memerlukan visa. 調べます。Memeriksa atau meneliti atau mengecek. 東京へ旅行に行く前にいろいろなことを調べます。Sebelum jalan-jalan ke Tokyo, memeriksa berbagai macam hal. 修理します。Memperbaiki. 明日は母の車を修理します。Besok akan memperbaiki mobil ibu. 僕。Aku dipakai oleh laki-laki, bentuk informal dari watashi. 僕は君のことが好きだ。Aku suka kamu. 君。Kamu, bentuk informal dari anata, digunakan untuk orang yang setaraf atau di bawah si pembicara. 君は富士山に登ったことある？ Kamu pernah mendaki Gunung Fuji? 何々くん。Saudara, bentuk informal untuk sang, digunakan terhadap orang yang setaraf atau di bawah si pembicara. Sering digunakan untuk nama anak laki-laki. アセップくんはいつインドネシアに帰るの？ Saudara Asep kapan pulang ke Indonesia? うん。Ya, bentuk informal dari hai. アイスクリーム食べる？うん、食べる。Mau makan es krim? Ya, mau makan. うん。Tidak, atau enggak, atau bukan. Bentuk informal dari iye. 辞書持ってる？うん、持ってない。Punya kamus? Enggak punya. 言葉。Kosakata atau bahasa. 簡単な言葉で言ってください。Tolong katakan dengan bahasa yang mudah. 着物。Kimono, pakaian tradisional Jepang. 明日、着物を買いに行きます。Besok akan pergi untuk membeli kimono. ビザ。Visa,
来週ジャカルタへビザを作りに行きます。Minggu depan akan pergi ke Jakarta untuk membuat visa. はじめ、Awal atau mula-mula. 僕は初めから彼女のことが好きだ。Sejak awal aku suka dia. 終わり、Akhir. 今月の終わりまでに連絡します。Saya akan kasih kabar sebelum akhir bulan ini. こっち、Sini. Ungkapan informal dari Kochira. 佐藤くん、こっち来て。Saudara Sato, ke sini. そっち、Situ. Ungkapan informal dari Sochira. そっちにハサミある？うん、あるよ。Di situ ada gunting? Ya, ada. あっち、Sana. Ungkapan informal dari Achira. 田中くんはどこにいる？あっちにいるよ。Saudara Tanaka ada di mana? Ada di sana. どっち？ Mana? Ungkapan informal dari Dochira. トイレはどっち？あっちだよ。Toilet di mana? Di sana. みんなで。Kita semua. 明日みんなで東京に行きましょ Besok ayo kita semua pergi ke Tokyo. う。けど、Titik-titik tetapi. Ungkapan informal dari ga. このカレーは辛いけど美味しい。Kare ini pedas, tetapi enak. お腹がいっぱい。Sudah kenyang. お腹がいっぱいだから昼ご飯を食べない。Karena sudah kenyang, tidak makan siang. よかったら。Kalau mau atau kalau suka. よかったらどうぞ食べてください。Kalau mau, silahkan makan. はい、皆さん、みんなの日本語第20課の単語はここまでです。忘れないように毎日声に出して繰り返してくださいね。ポイントはインドネシア語で覚えないこと。単語を声に出しながら頭で単語の意味や形をイメージしてみてください。それでは今日の勉強はここまでです。皆さんお疲れ様でした。それじゃあまた次のビデオで会いましょう。さようなら。